Esas vaqiaları aqta tarif etmege azırmız. Studiyada men, Sultaniye Seytakayeva çalışam. Hayırlı aqşamlar. Yollar tamiratı ve abadanlaşuv boyunca işler iyülniñ birine qadar yekünlenmek kerek. Akimiyet organlarında bürokratiyağa yol bermemek ve muntazam sürette monitoring keçirmekni Sergey Aksönov Qırım Cumhuriyeti Nazirler Şurasınıñ oturışuvında talap etti. Munitsipal qurulışlarnıñ cumhuriy akimiyet organlarınıñ episi reglamentlerini keçiremiz, bürokratiya ile bağlı iç bir sual olmasın dep. Misal olaraq, spravka ya da bir de bir vesiqa berilüvinen. Bu, adamlar içün sınavğa çevirilmemek kerek. Qırım yolbaşçısı aşılama teşkil etilüvine büyük diqqat ayırıldı, cumhuriyette mobil noqtalarnıñ sayısını arttırmaq ve bir sutkada on biñgece adamğa aşılama yapmağa planlaştıralar. Evelleri Sergey Aksönov Qırımnıñ sağlıq saqlav nazirine ve memuriyetlerniñ yolbaşçılarına eki kün devamında vaktsinatsiya noqtalarına yetip barmağa ve o yerlerde olğan vaziyetlerni çezmege avale etti. Çeşit çeki kategoriyalarında on küreş Aqmecetniñ merkezinde yerleşken Lokomotiv stadionında Qırım ve Aqyarnıñ cıyma taqımı ve Moskva komandası arasında boks küreşevleri keçe. Boks aqşamı 1783 sene Qırım yarımadası Taman ve Kuban Rusiye erkânına qabul etilüvi aqqında manifest Yekaterina Ekinci ile imzalanuvına bağışlandı. Doğru darbeler seriyası Aqmescitniñ merkezinde boks aqşamı keçe. Qırım cemaat taqımlarınıñ sportiv azırlanuv merkezinde boş yer yoq. Küreşüvden evel idmancı ögüt bere ve yengil meşğuliyetler becerile. 20 boksçı çeki kategoriyaları 60 kilodan başlana. Küreş üç raunddan ibaret, er biri üçer daqqa devam ete. Arsen Halilov, Olimpik rezerv oquv yurtunda oquğanlarından biri, o raqipniñ darbelerinden qaçmağa ögendi, üçünci raundda bir qaç doğru uruvnı qaçıra, amma episi bir ğalebe qazana. Boy otliçno. Küreş pek yahşı, soñunda biraz kerekli kibi olmadı, üçünci raundda biraz yoruldım, qalğanı ise, idmanlar aytqanları kibi çıqtı. Sağ tarafqa çekil, çalış! Böyle yarışlar yerli sportçular içün Cenübiy federal okrugınıñ birinciligi ögünde öz küçlerini sınamaq imkânıdır. Moskvalı sportçular Qırımğa ilk sefer yetip keldiler. Rusiye paytahtınıñ boks federatsiyası idareliginiñ reisi aytqanına köre, bu soñki maç küreşüvi degil. V etom godu mı utverdili programmu. Bu seneniñ başında biz eki paytaht arasında küreşüv programmasını tasdıqladıq. Moskva çeşit subyektlerniñ paytahtlarına yetip bara. Halqara bağlarnı pekite. Boks aqşamını Yekaterina Ekinciniñ yarımada Rusiye imperiyasınıñ terkibine qabul etilgenini aqta manifest imzalanuvına bağışladılar. Uveren, çto eta vstreça poydet na polzu. Bu körüşüv idmancılar terkibine, kollektivlerge ve yaşlarğa fayda ketireceginde eminim. Ringte istegen adam küçlerini sınay bile ve yarışlar olmasa, ustalıq artmaz. İştirakçilerni hatıra bahşışlarnen mukâfatladılar, bu eksklüziv kitaplar ve futbolkalar. Ğalipler ise kuboklarnı elde ettiler. Elmaz Ablâkimova ve Ervin Emiraliyev, Millet içün. Foros parkını cıyıştırmaq içün qurucılıq alıp barğanlarnıñ dört künü qaldı. Bugün bu territoriyada nevbetteki teftiş keçti. Bu sefer Yalta memuriyeti öz fikirlerini yazma şekilde tizdi ve şirketniñ vekiline tuttırdı. Qurucılar adamlarnı ve akimiyetni eşittirlermi, yoqmı, bunı revizorlar aprelniñ 24 künü teşkerecekler. Hatırlatamız, qurucılarğa Qırım yolbaşçısı Foros qasabası naziretleriniñ neticesinde bir sıra avaleler bergen edi. Keçken afta Nazirler Şurasınıñ mahsus komissiyası bir sıra avaleler becerilmegenini tasdıqladı. Hatalar tüzetildimi? Bu aqta mahsus levhamız. Park sistemasını tamir eteñizmi? Söz yağanaqlar suvları aqızıluvı aqqında alıp barıla. Umumen ise Yalta şeeriniñ başı Yanina Pavlenkonıñ böyle sualleri çoq, amma olarnıñ episi bir fikirge kele, territoriya temiz olmalı. İdeyalarnı endi ağzaviy şekilde degil de, yazıp qurucılıq alıp barğanını eline tuttırdılar. Na proşlой неделе мы дали застройщику недельный срок. Keçken afta biz qurucığa bir aftalıq müddet berdik. O, territoriyanı tertipke ketirmek kerek edi. Bugün endi oña resmiy vesiqa ketirdim, öz imzam ile. Ümüt etem ki, bu yerde yaqın vaqıtta temizlik ve tertip olur. Nevbetteki inspektsiyada Qırımnıñ baş mimarı İrina Solovyovanıñ rolü büyük. Onıñ sözü evelki yekünlerniñ adaletligini pekitti, qurucılıq doğru, qanuniy şekilde alıp barıla. И что я увидела? Men ne kördim? Episi obyektlerde iş alıp barıla. Er şey normalarğa ve qaidelerge uyğun. Bu territoriyada dört obyekt qurula, aşhane, sportiv kompleks, basseyn ve yataq odaları kompleksi. Sağlamştıruv bala lagerinde qatlarnıñ sayısı evelden aytılğanı kibi olacaq, qasabanıñ sakinleri ve turistler oñaytlı şekilde raatlana bilecekler. Parkqa Severnaya soqağından, yani şimaliy taraftan ekspozitsion zonanı keçip kirmek mümkün olur. Tış qurucı şirketiniñ vekili nevbetteki beklenilmegen ekskursiyağa sportiv urbalarda keldi. İş faal şekilde alıp barıla degen kibi, körüşüvniñ esas mevzusı ise yedi ricadan teşkil etilgen mektüp, şimdilik bu ricalar. Husurlar yoq etilüvine vaqıt bar, qurucı halq ve akimiyet ile subet taktikasını seçti, endi evelki inspektsiya keçirilgen künü qurucılar territoriyanı tertipke kirip başladılar. Kerçekten de, turmuş çölügi bar, qurucılıq çölügi bar edi. Biz şu cuma künü cıyıştırıp başladıq. Cuma ertesi künü bizde general temizlik keçti. Böyle nizamda biz er afta çalışmacız ve temiz olmasına davranacamız. Yerli eali de qurucılıqqa ket-kete inana, degen fikir peyda ola, adamlar tek bir şeyni talap eteler, başından seslendirilgen maqsadlar ve miqyaslar soñunda real vaziyetke uymaq kerek. Bizge Yanina Petrovna söz berdi, Qırımnıñ baş mimarı olacaq dedi. Qoralanacaq yer belgilenecek. Bular episi qanunğa köre qayd etilecek. Qora da demontaj etilecek, amma bu havfsızlıq talabıdır. Yalta memuriyeti qurucılığa yazğan mektüvniñ müimi şunda ki, anda soñki kün kesildi, endi bu yerge kelgen musafirler beklenilmegen olmaz. Nevbetteki teşkerüv kelecek raatlıq künlerine planlaştırıldı, birinci nevbet obyektleri kelecek yazda ekspluatatsiyağa tapşırılacaq. Qurucı açıq şekilde areket etmege ve bu yerde teşebbüsçiler gruppalarına yolnı qapatmamağa söz berdi. Parknıñ kirişinde er bir adam qurucılıq planınen tanış ola bile. Elmaz Ablâkimova, Taras Brezitskiy, Ervin Emiraliyev, Millet içün, Foros, Yalta. Curçı rayonınıñ Curçı qasabasında merkeziy rayon hastahanesiniñ kapital tamiratı devam ete. Tibbiy müessise 30 biñden ziyade kişige hızmet köstere. Total deñiştirilmelerge birden eki modernizatsiya programmaları doğurtıla. Cumhuriyetniñ qurucılıq ve mimarlıq naziri Mihail Hramov obyektte işler becerilüvine qıymet kesti. Qurucılıqta mühbirlerimiz de bulundılar. Büyük Bozav köyüniñ sakini Dilâra Tarpu ekim yazğanlarını yapmağa aşıqa. Qadın tibbiy komissiyanı keçe. Rentgen neticelerini çoq beklemek kerek olmadı. Yañı rentgenologik kompleksi yardımınen çekim sayuvlı daqqalarda azır ola. Pek yahşı, pek oñaytlı, er şey acayip. Şimdi Curçı rayonınıñ baş tibbiy müessisesinde kapital tamirat kete. Yañı kabinetni eki ay devamında donattılar. Tezden daa birisi azır olacaq. Bu endi kompyuter tomografiya etilgen oda olacaq. Biz bütünley qorçalandıq, qurşun taban, tavan ve biz çalışqan yerde qaviy cam. Çalışmaq pek oñaytlı oldı, adamlar endi raatlar. Tamirat Sağlıq saqlav devlet müessiseleriniñ modernizatsiya programması çerçivesinde alıp barıla. Endi aşayt bloku, çamaşırhane, morg tamir etildi. Bundan da ğayrı, balalar ve büyükler poliklinikalarını, ginekologiya bölügini ve baş korpusnı tertipke ketirmek kerek. İşlerni Qırım Cumhuriyeti qurucılıq ve mimarlıq naziri Mihail Hramov qabul ete. Aman-aman 900 million rublelik maliye ayırıluvı ve biz bugün baş ekimnen beraber oturışuvdan soñ daa 400 million rublelik qoşma maliye ayırılmaq kerek degen neticege keldik. Tibbiy müessisesini federal standartlarğa birden eki programma boyunca yetkizeler. İşler Qırım ve Moskva arasında añlaşma üzerinde alıp barıla. Tamirat taqdim etilgen işler grafigine binaen keçe. Biz binanı vaqtında ekspluatatsiyağa tapşırmağa planlaştıramız. Bala poliklinikasını 2021 sene iyül ayınace, büyükler poliklinikasını ise 2021 sene noyabr ayınace. Amma hastahaneniñ reberligi büyükler poliklinikasında tamiratnı bu yılnıñ küz aylarınace yekünlemege tırışa. Umumen Curçı merkeziy rayon hastahanesinde 30 biñden ziyade sakinge hızmet kösterile. Fatime Agayeva, Diana Bekmambetova, Vitaliy Golubev, Millet içün, Curçı rayonı. Cenkten evelki musulman mezarlığını Yedi Quyu rayonınıñ Aq Manay köyünde taptılar. Gaz yolu çekilgen vaqıt qurucılar adamlarnıñ kemiklerine rastkeldiler. Yañıdan kömülüv ne yerde ve ne vaqıt keçecegi aqqında Sabina Deniyeva tarif ete. Qoralanmağan, ne haritalarda, ne de navigatorlarda belgilenmegen. Bu Yedi Quyu rayonınıñ Aq Manay köyünde qadimiy musulman mezarlığı. Qartlar aytqanları kibi, mında cenkten evel musulman mezarlığı bar edi. Şimdi ondan bir şey qalmadı. Adamlarnıñ kemiklerini qurucılar gaz yolu çekilgen vaqıt taptılar. Volontör Rustem Ametov birinci künü öz yardımını teklif etti. Yerlilerniñ sözlerine köre, mezarlıq pek büyük edi. Mına bu massiv, bu inşaatlarğace yer mezarlıq edi, bundan soñ biz yolnı köremiz, ana o birinci evlergece. Yani siz bu ne qadar büyük territoriya olmasını tasavvur ete bilesiz. Gaz yolu içün borularnı yaqın Suv Ağar köyünden çektiler, bu doquz kilometr. Şimdi episi qurucılıq işler toqtatıldı. Bu musulmanlarnıñ mezarlığı olğanı aqqında mevta yerleştirilgen yer malümat taşıy. Olar episi qıbla tarafqa baqalar, yani bu cenübiy taraf. Demek, ceset parallel şekilde yerleştirile, baş tarafı biraz köterile. Bu taraftan onı alıp taşlağanlar. Eger bu topraqnı elesek, tapa bilermiz. Ellinci seneleri baştaşlarnı yerli sakinler evler, qoralar ve ahırlar qurucılığında qullana ediler. Adamlar mında mezarlıq olğanını kördiler. Mında evlerinden kimde ne olsa, bunı ketirip başladılar. Mına mında üç baş taş körmek mümkün. Yazıları da qaldı. Arap tilinde, diqqatnen baqsaq, bir söz yazılğanı körüne. Yedi Quyu rayonınıñ memuriyetinde bu vaziyet aqqında bileler. Şimdiki vaqıt köy yerleşmesiniñ başınen, Yedi Quyu rayonınıñ imamınen ve Aq Manay köyüniñ teşebbüsçiler gruppasınen beraber tapılğan kemiklerni çuvallarğa topladıq ve aynı şu yerde olarnı ğayrıdan kömmege planlaştıramız. Yaqın vaqıtta musulman urf-adetlerine köre ğayrıdan kömülüv keçirilecek. Sabina Diniyeva, Maksim Golubev, Millet içün, Yedi Quyu rayonı. Nikita nebatat bağçasında lâleler paradı açıldı. Bu yerde umumen 80 biñ çeçek soğannı 200 çeşit saçılğan. Çeşit renkli kilimli körmek imkânını mayısnıñ ortalarınace bar. Bağçada daa ne çeçek açqanı aqqında nevbetteki levhamız. Hatıra fotoları ve bir talay müsbet teessüratlar. Tatyana Razumovskaya Nikita nebatat bağçasınıñ daimiy ziyaretçilerinden biri. Bu sefer lâleler paradına keldi. Ayta ki, olarnıñ qoqusı ve renklerniñ çeşitlerigi ayrette qaldıra. Bu öz işiniñ ressamları olğan Nikita nebatat bağçasınıñ hadimleriniñ çoq yıllıq emek neticesidir. Olar bu dülberlikni çoq yıllar devamında yaratalar. Biz epimiz baqıp, nefes ala bilemiz, keyfimizni köteremiz. Adetince, Nikita nebatat bağçasında çiçek açıluv mevsimini lâleler paradı aça. Mında 200 çeşit taqdim etilgen ve 80 biñ soğan saçılğan. Bu sene paradnıñ musafirleri çetel kollektsiyasınıñ çeşitlerini körip, zevq ala bileler. Olarnı kollektsion fondqa Rusiyeniñ yetekçi nebatat bağçaları ve şahsiy kollektsiyalar qoştılar. Novые sorta selektsiya Nikitskogo botaniçeskogo sada, это. Nikita nebatat bağçasınıñ yañı çeşitleri, bu Zoloto rossıpi ve Varvara krasa. Olarnı bizim selektsioner Lüdmila Maksimovna çıqardı. O çalışqan bölükte bizim sınav damartalarımız yerleşe, mında ise siz bu işniñ neticesini köresiz. Bu yılı baar paradınıñ hususiyeti erte gülegen çeşitler qoşuluvı. Bu Ehler, Foster, Greg ve Kaufmannıñ lâleleri. Bu alçaq boylu, iri parlaq başlı ösümliklerdir. Olar gülgülü, sarılı-qırmızılı, portaqal, qırmızı ve ahudut tüste. Dekorativ yapraqlarnen beraber olar bayram keyfini yaratalar. Nikita nebatat bağçasını em de dekorativ şeftali terekleri yaraştıra. Olar fevral ayında çiçek açıp başlaylar ve bu bir ay qadar devam ete. Olarnıñ çiçekleri yapraqlarından evel peyda ola, amma bu sene bütün kollektsiya eki aftağa keç qaldı. Dekorativ şeftali tereklerini biz meyva terekleri kibi baqamız. Tek bir farq, olarnı pek pıtamaymız, çünki bereket cıymaq maqsadımız yoq. Bizge olarnıñ dülber çiçek açması kerek. Bu dünyada eñ büyük şeftali kollektsiyasından biridir, mında yüzden ziyade çeşit bar. Selektsion işler bu yerde 40 yıl devam ete. Er bir terek nazim, gülgülü ya da qoyu qırmızı büyük güldeste kibidir. Çeşit ösümliklerniñ parlaq baarlik kilimni ziyaretçiler maysınıñ ortasına qadar seyir ete bileler. Liliya İslâmova, Sevilâ Memetova ve Akim Bekirov, Millet içün, Yalta. KVN oyunı boyunca resmiy Qırım ligasınıñ 25-nci yubiley mevsimi açıq. Bir yıldan soñ şeñ ve azırcevap yaşlar sanağa qattılar. Teşkilâtçılar qayd etkenleri kibi, seyircilerni endi yañı proyektler, oyunlar, festivaller ve yañı Qırım ligası bekley. Açıluvda Sabina Dineyeva bulundı. Bu küç yarışı degil, mında şaqalar qıymetli. Rusiyeniñ çeşit köşelerinden toplanğan 16 komanda, musafirler ve, elbette, yahşı keyf. Arseniy, mına sizge blüt. Arseniy, eşitesiñ, qardaş? Bu KVN Qırım Liga oyunlarınıñ 25-nci yubiley mevsimi. Mında şaqalar gradusı pek yüksek. Çıqış keyfiyetli olması içün onlarca repetitsiya keçirile. Biz eki şeerni taqdim etemiz, Murmansk ve Sankt-Peterburg. Amma eger biz sanada taqdim etken şeerler aqqında söz yürsetsek, bu Rostov-na-Donu ve Moskvadır. İmeni Yankovskogo adlı komanda. Bu üç adam. Er bir şey üzerinde şaqalaşa bileler. Zalda olarnı begenmegen insanlar qalmadı, dey bilemiz. Qırım ligasında endi eki mevsimden berli çıqışta bulunamız, amma canlı şekilde bu birinci oyun. Keçken sene mevsim onlayn keçti, biz vitse-çempionlar oldıq. Seyircilernen virtual degil de, real körüşüvni çoq bekledik. Niayet, böyle kün keldi. Tamam 25 yıl evelsi KVN resmiy ligası Aqmescitniñ devlet tsirkinde öz ilk festivalini keçirgen edi. Selâm aleyküm, ürmetli dostlar! Vaqıt şerfiñiz hayır olsun! Biz başlaymız KVN! Puu! Mına böyle, atta perde artında şaqa eteler. Em de festivalniñ alıp barıcısı Arseniy Agapov er kesniñ keyfini kötermege tırışa. O, KVN Yuqarı ligasınıñ iştirakçisidir. Biz pek yahşı çalıştıq, bunı menden ğayrı körgenler de bar, çoq Qırım KVN-ni baqtım, pek yahşı, acayip KVN, yani netice bar. Yuqarı liga komandası vitse-çempion oldı, aferin, umumen bugün general repetitsiyanı baqtım, inkişaf eteler, öseler. Şeñ ve azırcevap yaşlar keskin mevzularğa şaqalaşalar. Seyirciler ise öz nevbetinde candan külip toyalar. Eñ müimi, bu külünçli olmasıdır. Şeñ ve külünçli olmalı, azırcevap degenimiz, bu endi ekinci nevbette olmalıdır. Çünki biz devamlı teneffüsten soñ başlaymız, men ümüt etem ki, oyun yahşı keçer. Seyircinen körüşmegenleri çoqqa barğanına baqmadan, komandalar yahşı netice kösterdiler. Ögde ğaliplerni nevbetteki oyun bekley. Sabina Diniyeva, Arsen Fukala, Millet içün. Telekanalımıznı siz olarnı közleriñiznen baqasıñız, televizion jurnalistik kompleksiniñ operatorları ya da videograflar. Bir eki ay evelsi çıqqan Ervin Emiraliyev aqqında levhamızğa içtimaiy ağlarda eñ çoq qarşı cevap aldıq. Seyirci içün kadr arqalı iş meraqlı. Biz kene de sırlarımıznı açmağa devam etemiz. Millet ve onıñ komandası rubrikamızda televizion jurnalistik kompleksiniñ operatorı Ramazan Alivapov aqqında ikâye etemiz. Televizion alemi kadrdan başlana. Mühbir de bar, de yoq, efir yayınlavı mehanizminde baş qaramanlar yoq, amma temel yaratıcı hadimleri bar, böylelerden biri, operator. Alo. Da, vse verno. Seni saba saat altıda, beşte, gece birde uyanta bileler. Er vaqıt bu acele, tezce yolğa çıqmaq kerek, deyler. 215-nci sene, men 16 yaşımda edim, babam meni mında alıp keldi. Meni müdir kördi, sen telekanalğa kelgen birinci musafir dedi ve istegen zenaatnı seçmege teklif etti. Men tamam operatorlıq sanatını begendim, çünki sen bir yerde oturmaysıñ, daima areket etesiñ. Eger haberler içün tez çalışmaq, operativ şekilde köstermek kerek olsa, bediy çekimlerde sen özüñi köstere bilesiñ. Bundan ğayrı, bizde pul operatorları bar, bu cumhuriyetiniñ, kimerde ise Rusiyeniñ birinci şahıslarınen çalışqanlar. Eñ meraqlı ve aqlımda qalğan çekim, bu Bastion olsa kerek. Men tank tübünde bulundım. Yazıq, içine kirmedim. BTRniñ içinde oturıp kezindim. Ordu ne olğanını is ettim. Böyle iş sayesinde men komandirovkalarda bulundım, Türkiyede, Moskvada defalarca, Rostov, Krasnodar, Novosibirsk, Nijniy Novgorod şeerlerinde oldım. Er sefer yañı şeerler, yañı teessüratlar, yañı adamlar, bular episi pek meraqlı. Tedbirlerde sıq alda bizge beycikler bereler, men olarnı toplayım. Mına, misal olaraq, Ekstrim Krım festivalinde dört kere bulundım. Eñ belli ve aqlımda qalğanları, bu on doquzıncı ve yigirminci seneleri prezidentniñ matbuat konferentsiyaları. Millette çalışmaq, bu menim ekinci evim. Men mında sabadan aqşamğace. Ve atta zenaatdaşlarım endi zenaatdaş degil de, dostlarım ve arqadaşlarım. Kelecekte, elbet, ilerilemege niyet etem, qıtada operatorlıq sanatına oqumaq, Moskva ya da Rostov şeerlerinden birinde. Şimdilik ömrümi operator işine bağlamağa isteyim. Millet içün. Bugünge bu episi haberler, Millet telekanalından ayırılmañız, hayırlı aqşamlar.